Welcome to Kingdom of Arakan TV. Óibar bafor nam ki? Maiyafua óibar bafor nam Muhammod Nosir. Muhammod? Muhammod Nosir. Nosir? Nosir. Ó, iya, íba bortomane hoçé? Sitang. Na, Nosir hoçé ama? Muhammod Nosir Saudi Arab. Saudi Arab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fura Rohingya zatire mottor fotto bicí bicí salam ar dile dua, hás gorí aijja ekka onorálla bicí ar muhim hóbor, ar bicí perecani lage de héndilla hóbor, ar dase fúnile dase onorá bicí beautiful héndilla mikká amariya. Hás gorí uggúa zibá niki Saudi Arab mazé Abu Ismail buli hoó, Jiddar mazé táke de uwá. Toi ibá dase muárar mastor Mohibullah sábore maijjé de héçe uwá. Añára beggún hoói felaiyum, añára kúli felaiyum, añára hoói felaiyum, héen goijjíl de uwá. Ítar ekkán mamala loiyóre foóñici goi. Hás gorí ze honó báiyain de onorá, añí intú lagai diyum bidibiya. Uggúa maiya, uggúa maiyafua bóin. Decór mazé dase, hotá hoitó uddú gom nolager. Nazayes torika loiyóre dase, añár bóin uggúare dase, hóraf gorí diye, agil gorí diye, Saudi Arab mazé giyói de, dai giyói de. E bóin íba dase aijja 12 bosór baade ki hoódde yían onorár muúntu tuli ainné niya. Saudi Arabot táke de uggúa Abu Ismail buli hoó, ítarar nam Nosim, Nosim. Buijjó né? Toi onorá cúruttu loi last foijjonto fúniba buli acá gorír. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Tor nam ki? Abdul. Tor bafor nam ki? Nuruzzaman. Tor mar nam ki? Azam Khatun. Tor hon farar? Sinjarang Samor. Tor ki somosya de? Iyan ekটু hon sa alosona goron sai. Ar yar 10, 12, 14 bosór age ekkán mamala óil, mamala óil de bolte mamala iyan tóile ukkúa taka kaiser hañsé bisar dilam añí. Ukkúa taka kaiser hañsé bisar di den, tubú diya notice fathai. Tó notice fathonor fore dakiyóre ei añár sasato bái Manus Imore edde giyóre dhaikké. Hare, Cah Alomor fua Dil Muhammod Kodi giyóre dhaikké. Dhaki? Dhakonor fore ítara añár sasato bái, añár sasa tará giyé, añár sasato bái íte no za lukai giyói. Ji. Tóile Cah Alomor fua Dil Muhammod Kodi íte hoçé giyé di, Busidong giyé. Tóile Busidong zonor fore añáre magi buli hoiyóre tará ekkán notice fathai munu, munu uttu zaiyóre. Tó notice fathonor fore ei añáre ukkúa taka kaiser loi, añár sasa Nuruddin éçe loi giyé. Ji. Éçe loi zaiyóre hoódde maiyafua toré ehón gólai felibo. Añára zeén hoóir ukkúa taka zeén hoóir yían loiyóre tui basi faribi, noóile no faribi. Tó yían ki befar óil de onottu? Tóile añáttu uggúa yían mazé añár sasato báiyor boitte añáttu uggúa baicca gaáte. Sasato báiyor nam ki? Muhammod Nosim. Ó, baicca íba onor ho bosór óibo yá? Baicca íba yá 14 bosór tó tíya. Tíya hoçé táke baicca? Sitang. Sitang. Toi, tarfor ono? Toi, baicca íba tó yar faijja farailla arailla bái bondure añí zanai de. Ji. Tóile yíanor befare ekkán hotá. Ji. Tóile añár baicca uwá ehón biya diya foribó. Tó añár sasato báiye, tó añár sasato báiye, tó ehón bolte ítara ki hoó, íba añár baicca no. Te oswikar gorer. Oswikar gorer. Tó kiyá? Oswikar gorer de surotor fore tará lukai giyói, tará hári giyói, dai giyói. Tóile bidecor mazé fathai di félaiye, te surotor fore oswikar gorer. Tó yá bortomane hoçé íba? Bortomane maiyafua íba ehón Sitang. Sitang. Tó onor giya, íba biya goijjé, onore, mane maiyafua asé. Tó maiyafua íbar bafor nam ki? Maiyafua íbar bafor nam Muhammod Nosir. Muhammod? Muhammod Nosir. Nosir? Nosir. Ó, iya, íba bortomane hoçé? Sitang. Na, Nosir hoçé onor? Muhammod Nosir Saudi Arab. Saudi Arab. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Ei, ei, ei. Baicca íba rakíyore? Baicca íba rakíyore, ei, ei, ei. Ó. Onore yián ki onore tiañ diyore hoódde náki onore bola zori gorí? Na, bola zori gorí honikka hoódde no, añár baicca uwá añáttu biya diya foribó ekkán, ar Allar dórattú añáttu basa foribó. Te yián onore bola zori gorí hoódde náki atta kúci hon de? Añí atta kúci, yián Allar torfóttu saiyóre hoói, añár baicca uwá biya diya foribó, añáttu Allar dórattú basa foribó. Te yián lai faijja aijja, te yián. Macállah. Te yián saijja. Te faijja bái bondú ókkol, assalamu alaikum, añár hotá gán fúno. Toi tuáñra añí hoóidde ki añár baicca uwá añáttu ehón biya diya foribó. Te surotor fore. Toi añí Busidong zai. Tóile Cah Alomor fuare añár sasaye duk kathai Cah Alomor fuare gaite hoiye, añí Cah Alomor fuare gai di, tóile añí yiántu bisar uttú añí ar ziyól galai no de, tarár hotá, misá hotá hoi añí yiántu basi ere agi di. Ó. Te ehón ki añár baicca uwá añí biya di no fari. Te yián añí faijja aijjare zanai dir, añár baicca uwá ehón añáttu biya diya forer. Tó faijja aijja tuáñra Yián beggúne zani lo, fúni lo. Tuáñr nam ki de? Añár nam Hamfuri. Hamfuri. Añár bafor nam Nuruzzaman, maar nam Azam Hátun. Azam Hátun. Hon fara? Sindarang, Samma fara. Samma fara. Alhamdulillah, onora hóbor fúni faijjó. Bicí cúkuriya. Yián to añár boin uggúa hotá hoi aiccé diya. Onora beggúne diyanor sáte fúinno buli acá gorír. E zibá niki Maár Nosim hoó, Abu Ismail hoó, íte de asé decór mazé táki de, appiyo appa goijjíl de éçe de asé, maiyafua gaar mazé bazá diyóre, añár boin ekká hala mikká gorí íte dáil goi dibo. Dáil mazé ekkuwar sóddi aró giyé goi. Toi alhamdulillah, tuáñra 10-12 bosóror baador hóbor ehón hoddúr gollot, hoddúr sóiyi manúic ín social mediar mazé dhoóñr dhoóñr abas dedde maincór, gola dhoóñr dhoóñr gorí abas dedde. Hé maincór hóbor onora fúni saiba buli acá gorír. Toi kiyólla boinne rong moila mikká buli óre boinoré de asé héddur mazé félaiyóre giyé dibo. Yar age de asé appiyo appa goijjíl dibo, kúci aci gorí óre de asé ham goijjíl, éçe de asé baicca uggúa gaát giyé goi. Buijjó né ziya? Toi onora eddúr óile yián fúniyóre cúndor gorí buzí faribá, hoddúr no, hoddúr golti, hoddúr sóiyi. Boinor hotá fúnile incállah onora buzí faribá. Toi eddúr óile onora buzí faijjó buli acá gorír. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.